Қалай мағыздар, тағы бір сұрау алайын. Теледәрігерлер бүгінше бізге барынша сіздерге кеңестерін берді деп ойлаймыз. Біздің сондай-ақ студияға шығатын тікелей эфирге уақытымызда ауысты. Нешеде болатын тағы бір 20:30-да 14-ші шілде кешкі сағат 20:30-да ұлттық арнада сіздерді түгел отбасыңызбен күтетін боламыз. Жұмыстың бәрін қойып, шайымызды ішіп алып, рахаттанып теледәрігер көреміз. Аман болайық. У вас бизнес-идея, но не знаете, как реализовать задуманное? Обучитесь основам предпринимательства по проекту «Бастау Бизнес» по завершению обучения.